Outcome ni akaka pur tye wa malo ento pii tye wa piny ka en enoni in itye ka puro ngo? Irrigation scheme pe ka tic ywek nono kit ma luwot owaco kwede konye pe. Peny, Bilion pyeraryo ki wiye-ni pe tye ka timo tic, ngagi ma gitye ka camone? Waneno kabedo mapol i Acholi kany. Tin watamo ni wabed kedwu i Agoro. I Agoro tye project pa gamente madit. Agoro Irrigation Scheme ci dong wamito niang ka gwok nyo tye ka tic nyo pe tye ka tic. Ka pe tye ka tic, gin ango ma oweko pe tye ka tic? Gin ango ma kiromo timone wek irrigation system odug cen ka tic wek okony dano? Wape ki gino mo i cingwa ma ma mine kombeddi, ento ngec aye pire tek wek wati kwede wek wakel gin mo wek otine. So tyen lok me me wotwa ni eno. Amito apwo twatwal neno pa wun ker pi neno ni kiroco dok bene kiilo ker pa wan Acholi i kit me pur. kacel ki cato wil wek bene onya lonyo i cing dano. Cwinya yom tutwal pwony me bino kany ki tam ni myero onen scheme oniang peko ma tye i scheme scheme tye ka timo ngo ma romo kelo lonyo i cing dano ma nyuto ni kadi ni akwany lok macalo theme pire dit mukelowu en aye tye ka neno yo mene ma kitwero ryemo kwede ki can i cing dano. Irrigation mo mewa ni kite ocakke kede ocakke pyerabicel wiye abicel ki ludito wa wonwa mukene ki mo kene ma wa ludito ca-ni gutongo gine gucako gengo ki pii gucako yenyo kanal mogo matitino nongo gin puro horticulture keken tek. I pyerabiro wiye acel irrigation otiyo maber ocako puro mucele pyerabongwen abic ci oweko wan upgrading kanal macon ma onongo gamente dong ogiko mege o otyeko pyeradek eka acel keken. Macalo agoro wan onongo watye bene the food basket cokcok i Northern ma dano ngeyo pol kare jo ma ngeyo pak laki ki gulugi onongo litinowa gingare kany en gin coko mucele ki kany girego bot pak laki pe onongo gicito kwede lira. An eni-ni irrigation scheme aye opita oweko koni apito lutinona pien onongo apuro mucele matek ma an acwalo ton acel pira kena, lori acel pira kena. Ci okok ladyer ladyer kenyo mwaka alip aryo ki 11 ki 12, gamente dong okati ki lok ni aa wuwek wayub gini maber dong botwu, wun wutimo logoli dong pe ber tutwal. 26 billions ma kikelo pi yubo irrigation scheme tyen me acel enoni pe kibino ka yubo irrigation kibino ka neko irrigation aye. Ladit Rwot madit Sandra Opier kacel ki tim constructor me acel ma gin gurwenyo 26.5 billion for nursing kod tic pe obedo tye ci gamente madit me Uganda dok oyenyo cente mukene almost 6 to 7 billion ci omedo i kome cente ni ofailing dok en mo tye alok i kampuni me adek. Pe gitye ka tiyo kom gin ma mitte pi irrigation. Gitye ka tiyo gin mukene ma woko. Ento cente eni me acama pi jo ma kiyubo pigi ni myero gubin gucam wa gagor kany. Bedo calo gin ma ka cente pe pe i cabagi, itime calo gicwalo ripot moni ni agoyo irrigation pe tye maber, wek dok nongo ginong constructor moni ma nongo dok kono gimiyo cente weko tac ginonge ma nongo gitye tic ki agoyo irrigation me pongo tac. Now, peko ma atye ka nene bot wa kany, nen calo obedo jo mo oyubo calo gin amuno lwongo ni conduit, yo me camo cente. Ok? Pien ka project myero obed ki project gire kilwongo ni design. Design me project bene tye. In icako loko design me project ki wii keni pi ngo? Ci plan ma onongo tyen otiyo kwede ni onongo romo kwalo level ki malo kwica ki dok i te ngom piny. En mubino kany nongo dong orwate level me poto. Uganda oballe mada. Dano timo jami, guloko mere gin odoko poto bogi. Poto bo ni in icoyo odiko ibino ingwedo dok icoyo kwede okene ibino ingwedo. En aye gin atye ka timo kakare. Odoko poto bo. Ki ibedo aneno lwaki over 30 billions ma gamente obalo i irrigation scheme eni wa impact-te mo ma tye ka nen ma kelo ki dongo lobo mo i agoro peke. Ywek nono kit ma luwot owaco kwede konye pe. Ento kobbe ma wawaco ni wa nyig mucele mo, ngat mo ma inongo tye ka puro mucele macalo adwogi me irrigation eni peke. Jo mogo gipuro mucele dok gipuro wa ki piny kwede i kulu dong ma pat ki i ctim kany wa i kulu dong ma pii mo dong mol mere pire kene inongo ka teng teng tura mo ma ipuro mucele iye. Olo pot dek mogo ma matitino mogo ma watye dano tye ka longe kwede ki dong bene gitwomo piine ki becen ka gikiro dong wek ga mukene ni oil kwo pa dano. Yam kit ma lanen kiwaco kwede, irrigation scheme onongo pito wan mon matek pien ka wacito ka tic kunnu wanongo ciling weko wadugu wapito ki lutino. Ento kobeddi ni gamente eni-ni nyo muno eni-ni dong obalo irrigation scheme ni mumiyo pito doko tek ladit Rwot. Dam en ma en tye kobeddi ni dami dong tye ka yike woko ki ngo? Ki coto. Ma dong ngo? Kero ma pii obidugo dong ngo? Mot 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 ci dong dam eni nongo obipongo kanal obicito piny. Ma speed me pii kite myero oa kwede ki i dam kenyo dong me cito i kwicane obidoko kere obidoko piny o kong me acel kite wan obineno kwede. Within en irrigation kany watye ki mismanagement mogo ma dok tye time en i kin dano ma nongo gitye ka tic kunu pien enen wuwinyo giloko lok kom dam gi ma tye cito ka pong. Watye ki excavator ma onongo kikelo kany botwa kany ma myero onongo En excavator eni onongo ticce majorly onongo me bedo ka timo ngo? Toko en dam eni ka ocito pong. Ento excavator gitye tingone gitye cwale nongo gitye ka tingo gicito icen. Kadi bed wan wakok ka mukene, wangeyo ni peko ma bene tye iye kany. Ka calo peko calo eni, angeyo ni ka in tye dok latic gamente pol kare IGG romo following in. Kiyubo kwede dam pe obedo atir i acakkine ducu jamine weng pe kitiyo maber ci tammi Waco ni ngo ka onongo ka dok gicako yubone woko liweng gin ango ma myero gitim wek program odug maber? Consultant me acel gilwongo ni Otieno. Consultant otimo survey maber ma onongo onongo ka dam ca tye malo ma onongo ka giket dam malo olo onongo level me pii ma bino i irrigation ka eni nongo bibino kelo pii ma nongo rwate kite nongo poti myero kibul kwede. Ento en ma kikelo dam en dong kidiro ka dam-mi, dam ocito oko piny oweko ngo kanal bene ocito oko piny ento dong kom poto ma myero kibul tye lamal. Kanal madit ma kilwongo ni tertiary canal madit ma tingo pii-ni ma cwalo pii-ni injinia ma obedo ka tic-ci oketo tut ma pii tye piny wek pii dok odug obin malo dong pe romo bino. Oweko i kare ma kampuni me aryo obino, gubwoto tertiary canal madit woko, gucako ma megi dok mapat. Ma ka ki correcting dam, kibino ki correcting canal matino eni, tertiary canal, main canal madit-ti, ci waneno ni nongo peko dong peke. Peko aryo madongo en aye dam myero kiketo ka ma myero pe kiket iye. En ka ma kiketo dam-mi kakare tidi. Pien kero me pii eni-ni, potowa eni tye almost eka alip acel ki wiye. Ento ka in ineno dam eni tidi. Pingo kikelo technology i kit me dongo ma megwa kany? Kikelo ni myero enhancing production ocit malo ma loyo kit ma nongo wan watimo ga mukene kwede ma lubbe ki tekwaro megwa. Kikeliwa technology ma lamal i wel cene ma wan wawinyo ni ento production dong dok adoka piny. Appropriate technology. Appropriate technology en jami ma tiyo pi kare moni ma wun jo moni ni en wungeyo. Ka wa aye jami ma kikelo akela ki cen ci kiryebo aryeba i wiwa. Me acel, atye ki a certificate in irrigation technology from Israel by Netafim. Technology ki ngo ma dano neno, rocket science mo pe i irrigation. Ito agoro, latin ca dong owaco, gin gingeyo landscape ma megi. I kare ca ma gitimo gin ma gipuro-ni. Onongo gitye maber. Inene, gin pe oco dwongo gamente ni onyut kor kero ni mwene kor bilion pyerabic. Pe gudwongo. Gamente aye onongo ni gikonygi cen ki cito me nongo. Jo myero owac atir ni kituc lain me pii ki kwica. Mano bino macin ki dog poto. Ata kiti ci itit dek in imito wang ma itimo. In ibino kany ni ko an dong angeyo dong aa ki kwena akwanyo ki i university kwena. Pe lare. So an dong ngo ma aneno myero kitim? Kitim rehabilitating gin eni. But then gamente pe otiyo ki expert mo keken ki woko. Kitiyo en ki jo eni kimi cene itgi. Ka mitte ni kitor ki kwer ni joni komiti ni myero puya. Kibiyubo gini maber ka latudu.